Wel, blwyddyn 13, dyma ddiwedd ar eich cyfnod chi yn Ysgol y Strade. Ni gyd fel athrawon wedi bod na'n hunain, um, a felly ni eisiau mynd o gwmpas rhai'r athrawon i gael top tips ar gyfer llwyddo yn y byd sydd tu allan i Ysgol y Strade. Reit, dymuniadau gorau i chi gyd yn flwyddyn 13. Un darn o gyngor fydden i'n licio rhoi i chi, credwch yn eich hunan, ac os wnewch chi hynny, fyddwch chi'n gwireddu'ch breuddwydion. Alla i byth gweud dim byd wrthych chi mynd i brifysgol, es i ddim i brifysgol. Na gyd cla i weud yw cymerwch bob profiad chi'n cael, um, mwynhewch eich hunain, newch ffrindiau, teithiwch y byd, cymerwch pob cyfle gewch chi i wneud bopeth. Mae bywyd rhy fyr, boys, joiwch bob munud o fe, a Just mwynhewch! Ok, nawr te, chi gyd yn gwybod pa mor bwysig mae e i fwynhau yn y brifysgol. Mae rhaid cael cyd-bwysedd, cofiwch, reit? Mae rhaid wneud yn sicr bod chi'n mwynhau a bod chi yn gweithio'n galed. Ond beth sy'n fwyaf pwysig yw bod fi'n dymuno pob lwc i bob un ohonoch chi. A newch yn sicr bod chi'n dod nôl i weud helo ar adegau. Diolch yn fawr. Yn y lle cynta, hoffwn i ddymuno pob lwc i bawb sy'n gadael o blith blwyddyn 13 leni. Mae wedi bod yn bleser mowr i adnabod chi a i ddysgu lot fowr ohonoch chi. I rai ohonoch chi sy'n bwriadu mynd mlaen i'r brifysgol, plîs newch yn siŵr bod chi'n enjoio a bod chi ddim yn streso mas gormod. Enjoiwch, pob lwc ar gyfer y dyfodol. Pob lwc i bob un ohonoch chi sydd yn gadael y strad eleni ac yn mynychu cyrsiau prifysgol neu yn mynd mewn i'r byd gwaith. Cymrwch pob cyfle sydd yn dod eich cyfeiriad chi a peidiwch fod yn ofon i fentro os yw rhywbeth sydd â bach o risg. A fi'n sicr byddwch chi gyd yn gwireddu eich breuddwydion. Pob lwc i chi gyd. Mwynhewch i ble bynnag chi'n mynd ar ôl gorffen yr ysgol, ond peidiwch yn mwynhau gormod. Pob lwc i chi gyd. Byddwn i'n awgrymu bod chi'n ymuno 'da clybiau yn y brifysgol. Yy ma' fe'n ffordd grêt o cwrdd â phobl newydd a newch yn siŵr bod chi'n ymgartrefu'n gyflym. Wel, chi wedi bod yn ddisgyblion mor arbennig o flwyddyn 7 i dair ar ddeg yn yr ysgol yma. Uh, pob lwc i chi, a jyst byddwch eich hunan. Yng nghyngor i, i chi flwyddyn tair ar ddeg sy'n mentro i brifysgolion yw mwynhewch bob munud o'r amser gewch chi oherwydd dyna gyfnod gorau'ch bywyd chi. Cadwch mewn cysylltiad gyda'ch ffrindiau nawr, ond neud yn siŵr bod chi'n gwneud ffrindiau eraill hefyd. So, um, jyst eisiau gweithio chi, joiwch mas draw pan chi'n cyrraedd um, y neuaddau preswyl, newch yn siŵr bod eich drws chi ar agor, bod chi'n ffrindiau i bawb. Um, peidiwch â gael ofan uh, y gogs yr wythnos gynta, maen nhw'n wyllt, sy'n byd lan na, felly maen nhw'n dod i Gaerdydd a maen nhw'n cael gweld byd hollol wahanol. Um, newch yn siŵr bod chi'n dod nôl i Lanelli, newch ni'n browd o chi, siaradwch Gymraeg, gwerthwch eich hunan a gwerthwch Llanelli. Pob lwc! Helo bawb, um, jyst nodyn bach i weud wrthoch chi pob lwc. Uh, fi'n siŵr bod pob un ohonoch chi'n hen barod i adael y stradau erbyn hyn, ond cofiwch un peth, mae Cymru Cymraeg yw bob un ohonoch chi, a cariwch hwnnw gyda chi ar hyd eich amser yn y brifysgol. Fe ddaw e yn werthfawr i chi yn yr, yn y blynyddoedd sydd i ddod. Mwynhewch, pidwch mwynhau gormod, newch yn siŵr bod chi'n neud ychydig o amser i'ch gwaith yn ogystal. Pob lwc i chi. Mwynhewch eich amser yn y brifysgol, cadwch i fod yn ifanc a paidwch streso gormod, life's too short. Helo! Pob lwc i chi gyd blwyddyn nesa a am beth bynnag chi'n neud yn y dyfodol. Top tip wrtha i yw i brynu coke neu unrhyw beth full fat, neud yn siŵr bod e'n fflat a rhoi fe wrth y gwely erbyn y bore ar ôl 'ny. Joiwch bob cyfle, dyma amser gorau'ch bywyd chi, fi wir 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 yn credu 'na. So, jyst ewch amdani. Tara! Reit, mwynhewch eich amser chi 'na am chydig amser, tair, pedair blynedd, mae rhan newydd o'ch gyrfa chi, a joiwch. Helo, neges bach o gyngor i chi. I chi gyd yn mynd i fod yn yr un sefyllfa, mynd i ffwrdd i rywle newydd gyda bobl newydd. Yn gyngor i bydde, wel i chi gyd yn teimlo'n nervous, falle bach yn shy, ond paidwch bod ofon, mae pawb yn teimlo'r un peth, ewch lan at rhywun, rhywun chi'n meddwl, o, mae'r person ma'n debyg i fi, gwedwch helo, shwmae, dechreuwch sgwrs, a pwy a ŵyr, falle byddwch chi'n neud ffrind am gweddill eich oes. Dymuniadau gorau i chi. Pob hwyl i chi yn y brifysgol. Cymrwch ofal, gweithiwch yn galed, peidiwch gadael pethau tan y funud ola. A phan eiff pethau'n strach, canwch. Pob dymuniad da i chi gyd gyda'ch dyfodol chi ac i unrhyw un sy yn mynd i'r coleg, prynwch bar o sgidiau cyfforddus fel bod chi'n gallu rhedeg i'r darlithoedd 'na peth cynta yn y bore ar ôl nosweth trwm. Gair o gyngor i Wil Gravell a. Corey Owens. Paidwch â dampo tu ôl i cefnau eich darlithwyr, plîs. Will, Corey. Pob hwyl i chi yn y dyfodol, a chofiwch, mae'n neis i fod yn bwysig, ond mae'n bwysicach i fod yn neis. Reit, um, cyngor i'r chweched sy'n mynd i brifysgol, beth i weud. Um, mwynhewch i ddechrau de, mwynhewch a joiwch y profiad, achos mae'n brofiad anhygoel ble bynnag chi'n mynd. Bendant, gweithiwch yn galed, ewch i bob darlith a ewch i bob seminar sydd â chi. Wedi i rai felly sy'n gadael Cymru, um, cadwch, cadwch Cymreictod. Beth ola wedyn ni yw pob lwc, a cofiwch ni yn Ysgol Gyfun y Strade. Dewch nôl pryd bynnag gallwch chi, a nôl i Llanelli hefyd. Hwyl fawr. Wel, y cyngor fyswn i'n reit i chi chweched, pan da chi'n gadael wan. Pan da chi'n cyrraedd y brifysgol, ynde, gwnewch yn fawr o'ch amser yna. A pan da chi yn y llyfrgell, darllenwch gymaint a fedrwch chi. Helo blwyddyn 13, uh, pob lwc i chi gyd yn y brifysgol. Uh, mae wedi bod pleser i dysgu rai ohonoch chi, wel, dim ond chwech yn y blwyddyn, i'r gweddill ohonoch chi, fi yw Mr Browning, siwmai. Um, geirio gymorth am y brifysgol, gweithiwch yn galed, ond joiwch mwy, a wir gair o gymorth chi, ar noson allan, rho 20 punt yr achosan, emergency funds. Pob lwc a joiwch. Ga i ddymuno bob lwc i chi gyd yn ystod y cyfnod arholiadau 'ma nawr. Cofiwch, flwyddyn nesa, os dach chi eisiau unrhyw gymorth gennon ni yma yn yr ysgol, plîs cysylltwch, a bob lwc i chi yn y dyfodol. Reit, wel prin yw'r amser wedi bod yma yn y Strade, ond i rai o chi sydd wedi bod yn digon ffodus i gael yn addysg, addysg diddorol iawn, fi jyst yn gweithio chi gyd i fod yn saff, mwynhewch, newch y gore bob profiad, a dewch nôl i weld fi amser chi wedi heneiddio. Diolch yn fawr, hwyl am y tro. Pidwch bita winwns samrwd amser bwyd achos so chi'n gwybod pwy fyddwch chi'n cusanu ar ôl 'ny. Yym, beth arall o'n i eisiau gweud wrthych chi? O ie, cofiwch floso'ch dannedd, a pidwch, pidwch derbyn losin wrth hen fenywod, achos maen nhw'n gallu bod yn vicious, yn enwedig rhei â gwallt glas gyda nhw. Fi'n gwybod hynny o brofiad caled iawn, a fi'n teimlo'n eitha emosiynol ambiti fe nawr, so pidwch gofyn rhagor i fi amdano fe. Diolch yn fawr iawn i chi. Oce, okay, blwyddyn 30, mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd dysgu chi ar hyd y saith mlynedd, y mwyafrif ohonoch chi beth bynnag ar wahân i Jacob Morris. Um, ga i ddymuno bob hwyl i chi, newch yn fawr o'r amser uh, a'r holl gyfleoedd sydd â chi, mae bywyd yn fyr, joiwch e a byddwch yn neis i'ch gilydd. Diolch yn fawr. Hwyl. Un peth sy eisiau chi gofio yw bod angen i chi reoli'ch arian yn ofalus pan fyddwch chi'n mynd i'r brifysgol. Sdim eisiau y peint 'na neu'r byrgyr 'na ar ddiwedd y nos. Cofiwch cadw'ch arian ar gyfer y pâr neis o sgidiau 'na. Y cyngor gorau sydd genna i ydy, lle bynnag y byddwch chi'n mynd, cofiwch o le ydych chi'n dod. Helo, shwmae? Mae'n anodd credu bod eich cyfnod chi yn Ysgol y Strade yn dod i ben. Diolch yn fawr iawn i chi am bopeth chi 'di wneud dros yr adran Gymraeg a dros Gymreictod yn yr ysgol. Yym, mae 'di bod yn bleser dod i nabod chi gyd a'ch gweld chi'n aeddfedu yn ystod eich cyfnod yn y Strade. Chi'n flwyddyn arbennig. Yy, chi oedd y garfan o ddisgyblion a gath canlyniadau Cymraeg gore Cymru pan o'ch chi'n mlwyddyn 11. Nifer ohonoch chi hefyd fuodd yn y parti llefaru cynta erioed i fod yn fuddugol o'r Strade yn Steddfod yr Urdd, felly llongyfarchiadau mowr i chi. Pob lwc ar eich taith o'r Strade i le bynnag chi'n mynd, i fyd gwaith neu i'r coleg. Yym, ambell i air o gyngor i chi. Peidiwch colli cysylltiad gyda'ch gilydd na gyda'r ysgol. Yn ail, peidiwch dod adre rhy aml, joiwch bywyd coleg neu pa bynnag fywyd chi'n yym mynd iddo fe. Ac yn drydydd, cofiwch eich Cymraeg. Ymunwch â'r Gymdeithas Gymraeg le bynnag chi'n mynd, neu os nag 'ych chi'n mynd i'r coleg, yym, Gwnewch y mwya o'ch Cymraeg yn y'ch cymdeithas. Pob lwc i chi gyd, a diolch yn fowr am fod yn griw hyfryd ac am bopeth chi 'di neud yn y Strade. Pob lwc! Joiwch mas draw! I ddisgyblion blwyddyn 13 sydd ar fin gorffen yr ysgol sy'n barod i ddechrau rhan nesa'r daith. Mwynhewch yw'r neges, mwynhewch pob eiliad, cymrwch pob cyfle, ond sicrhau eich bod chi'n saff bob tro. Diolch yn fawr. Helo! Nes i trio neud fideo neithiwr ond o'na chwiws yn landio arno fi bob man so 'na i yrru hwnna hefyd i chi ca'l laff. Ond llongyfarchiadau i chi gyd am gyrraedd diwedd blwyddyn 13. Yym dwi siŵr bo' chi yn hapus ond ofnus efallai o gadal yr ysgol. Ond yym yr unig cyngor fedrai rhoi i chi ydi peidiwch â bod yn ofn i neud unrhyw beth oce oherwydd ma' bywyd rhy fyr a rhai' chi fwynhau 'ych hun yn by'? Oce? So mwynhewch a pob lwc yn yr arholiada a welai chi yn Steddfod Ynys Môn os 'dach chi'n dod i fyny a welai chi yn o fuan. Tara! Ww! Wel, mae wedi bod yn bleser blwyddyn 30 bod yn bennaeth safonau arnoch chi yn ystod y ddwy flynedd diwetha. Chi wedi, wel rhai ohonoch chi wedi heneiddio fi dipyn, ond ar y cyfan, mae rhaid fi weud bod fi wedi mwynhau gweithio'n agos gyda bob yr un ohonoch chi. Rhai tips bydden ni yn awgrymu er mwyn llwyddo y byd tu allan Ysgol y Strade fan hyn. Yn gynta, trysorwch yr atgofion sydd gyda chi o'ch cyfnod yma yn y Strade. Cofiwch eich gwreiddiau um, a'ch Cymreictod, cadwch mewn cysylltiad â'r gymuned a'r ffrindiau chi. Um, manteisiwch ar bob cyfle sy'n dod ar eich ffordd chi, ehangwch eich gorwelion, peidiwch â ofn methu a gwynebwch unrhyw sialens newydd um, yn bositif. Pob lwc i chi, mwynhewch, hwyl fawr! Pob lwc i chi. Uh, fi di Mr Br... O, na. Uh, newch gymaint o ffrindiau gyda gymaint o bobl ych chi'n gallu. yn pen... Uh, uh, um, un peth... Oh, gosh, stopa. So... Efo gweithio, Mae'n bol wedi, ddim yn swyddog. Mwynhewch eich cyfle yn y brifysgol. Newch yn siŵr bod chi'n manteisio ar pob cyfle sy'n bosib. There's a strong gust coming in from the south. It will be hitting Cardiff and Swansea. O rwy'n o rwy'n tep fanna? Helo! Um, fi'n casau. Helo! Llongyfarchiadau. Dwi'n heb i wneud. Mae chwils yn landio ar ei fod ar funud. Na, nawr mae'n chwils. Peidiwch â gadael pethau tan y funud ola. A pan eiff pethau, pethau'n strach, throw fe off. Throw fe off.